Итогенен сага сериал хоун түйметер биенин радиянын улетин сагалыр саналар качыппы сагаланна. Бүгүн микрофон уле дилер олдор Алексей Хеменеп, оны эрелерлик режиссер Дарбут Мария Новгородова, Михаил Айрустеп. Сөзі көлітегенін болықтын, ұнты бүйінгі саналар бері бітер. Кі түйімі аңнан барығыға, ұлқындың бастығы түйімі ақпатия бияқы ғылдыттың кәлелдер. Тағасын Россия күнін бәлетей біт, оны ол етінен жүгіскенгі киреннен кроссфитке күрақтығы болары тұрар. Бұл маны тәрер бияқа жомы тәрге біт, бұл ғылдыттар біт, маңынымды Федерация салайшыта Григорий Григорьевич Мошкин, оны елтімен депутаты Александр Владимирович Сысоя. Дарай, ты кем болдун? Да, кепсаңара. Астында бу Россия күнүгөр да ошо тарыхтары жарыйып кет. Да канда кан бу идея кит бите, тогман тарых катен ана калыкт. Бу иккини делен рат түгөр. Бир жарык кажарык нажан биха ким Анатолий Сколонович Семенов жарыктыр. Инновация министри, онда Тимофеев Руслан Владимирович. Олорунун бу төбөлөшүп кепсеп бит. Бо муктар дебе тох тарелер үдин күрәктеги бәләрен национальный брахниктарга день памяти инде. Аны Россия тоо би бу киһи бада жарыктар тоо бе битер инде тох бу тоо ден тох мек көртен. Давайте тоо Россия күнгәр оң рухка ден. Бу ко тох тоо күдәде бу түһмә. Аны бу суфулар гытыры тәңгә стадион юнасти. Оң рухка буланны бу тасым бу мероприятие булары турар. Александр Владимирович, хасын духам раник була турар, я на там бу биха Григорий бастата худа да или тох тяна укти, вас она манди жа спорт, каян браника болу та браник та биха браники так на гараз хатер кенси парад, это гадо остол, инди не иди вилкелер диан, кади бу иди ачо эй иди вите. А то кади хасын дойду дунен, да улахам браник була турар. Топут суверенитет декларациясын алып күн алды. 1990 жылдагы 5-12 күнөр. Аны колур абышендик бир сыйбаты колур пока именно туара саңа креативный мероприятиялар күрәктәр тәрәһендә бар бу тахтар дигән биге биге әрәлләп бит. То, конечно, традиционный мероприятиялар площадьлена раз события мероприятия Сембир Болохтара, Республика Дюнен, Кашпас Бидилуска. Он тогда нам был бегей университет, тютен, он вообще что-то тютен туарах, мир бейбит, терехен бар бухтатя, мит, или току дуре тюбит. Он тогда как раз был, вот, был Григорий Дах, Антонис Коништа, где бары бьюге, Тордохар бьюге, бистер джомбут, он буманды гидей бир биттерегер бьюге. Сразу был университет Птингатурлихан, Институт физической культуры и спорта директорин Полтона дивин дикалайын гэта кэпсэдэм бу вообще университет салтатын гэта кэпсэдэм мэд туахтагана тэлдэ бэрэ хуах бу учакка вообще спорду сэнгэрэр дэнгэ тухалаах кэрэхтэ хэнэн гэдэ хэдэн хразы хэбэлэнгэ кэдбэпэд олэ хэм бу бэдэгэн бу бир арас туахтарэ тэрэхэнэр бэрэн тэрэмэд бэ хасын ангэрэ гэрэ бэрэм олэ бэд Гэта Аллах дэ хэнэр хасын юну стадионгэ дэ хас частан болар рэй Хасын дэвэн бэдэн регистрация халанар Түхім әқпіт бәті 12 чығылыға 12 жастан көріқті кейбіт саланыр. Гүргір бұл кроссфиттен қамсаған бейі сағал жерігер қасыл болды? Хен ратты болақты? Бұт әрәхін түмен 13 жылақтан ағалаудым. Уже 6 жылға барды әрәхін. 13 жылақы хоғатаға бет болақ бұна білген уже ақа әрін үрдінен түхіншаттан тұққа кейі тұқтық жарықтанар. Клубтар балылар, нәлектегі балылар, бәйөйдің үтті бесеуіт, клуб бар бірге тұтуған ғыджауыт. Сәй, оны бұл хасынғы болат тәрәңге, оны бұл гилені үрдіп көрте. Гиленің кроссфит. Бұл кроссфит көріңір кейлер де гиле, оны бұл осын тоға гиле. Кроссфит бұл ана тұқ бар спорт көріңірден бардыттан. Бүгін ұлан оңа олды бұд, бұқ құлан дек құхапке. Оны бігі бар Россия күнігер бәйбет сынары әппітін гейлені қоларын ұтчалар. Гейленен атырдақтар дейін дөлдігі үлінен. Олхен бұ бәйбет күріқті хевітігер бәйбет гейлевет бар бұлықтақ дейін гейлі әлемендерін келдерін берді бөді. Оны гейлі спортының популяризациялығыр тұғыттан. Хасын қас көрін бай болар? Қолыра комплекс бұд Россия 12.06-тен ұтчылы таққа. Олата 12 минуте егер алты упражнение ұрықтақтыр. Ол упражнениелерін барытын 12 лип авторенне ұрылдыр. Барыты сыпыраты ме барыты сыханнақ. Олады кем 12 мүйде әрі ол алты упражнениені 12 лиді әлбәқ тоқ авторенне ұрбы кейі, ол кейі қайлағынан тұққыр. Оны ол гейлі әлімбендері бағалдыр, ол егер. Оны үші өйден тоқ. Кейі қанда бағар
гиреляхар волан надо он на ханник пар деревня да он ханда да хартеркни ол буту туго омрар кахтах жарга. То есть белым нерв то холор, келен холорас чувал бат таки нерга, ветер белым нерв. Антон жарктар кихи любой спортна физкультурна жарктар кихи гирене гитаре огдалатна холора сиханнах ол хинким бар келен күйхин холонан көрүн хеп. Ача бу кроссфитка мен кроссфитна да жарктамак болакуна бем антон. Атында спорт көрүнгөн жарыгара болох фона колуна көрөп кошап алай. Аха, ким бар келен колуна көрүн деп састырттан, уна астырттан үйе болор. Ор биогонна калтон нахын ага стафчындар мекелен. Кетектер. Аха, уна келен арды кеме болор көрөк деп. Сәп, Александр, эм олдан бу беге университет бутыга алмамадыр, бутыга бу кроссфитна жарыктанар. У студент төһө эл бегей төһө бидлери. Осына эге бу профсоюз үттенен төмөт бу көрөк дегилерге. Анна эддет тух камелерон холутро несе тух пари. Биге бо манны калгунернен үлөйбү бөтүратта. Учаттар касылаа дертинар аксан учаттар аксандар албанер алая холур. Булдырын биге федерация пауэрлифтинг деген бар. Россия сага хергер. Олор кетте бо профсоюз хататтан эме соглашение түшүштү ар сүйүпт. Эме кенерге темелле хабы бар ас федерациялар кетте бигүлө хабыт. Студенттерге конкретно скидка отурму билген холур. Агас мэк, ига агасар мэк төлөйлөр. Жартан алдырга. Эми эмалар уже хаста кыл болду. Бигөрүс бүтү постоянно мен көрөктө келере. Бабит ытабыт таганы терешебит таганы поддержкалы бут таганы мен бабит эме жартан. Мен бабым я холобур спорттан жартан аттыбын. Кол бремене тибе пула хем яхан не дела ай китеп үстө хем бир. Постоянно жартан абын. Ол любой кихе бетин Нарубетан сеналыр харсыр болана холор жаратыган хеп жаханы бут. Сәб Григорий беха бу кроссфит сака эригер сүрүн күлөктөр канны күндөргө болдур деп басым болар турур бит. Аны да бу неме хим бир окла республика чемпионаты корол кене инде аракселлары болду. Канны күлөктө хилер балдар кроссфит. Тубе федерация үттер күлөктө хилерден сүрүн күлөктө хибит. Батыр геймстен, батыр дөрөнүлөр ден музыстар 1-5 күнгөр болар. Салай он на вулдана. Ты мне обем травы кинул, говорим, бем травы кинул. Республика чемпионата тура. Говорим, хил уже республика. Ты говорил, он хангазил на кубок чамчай один болер. Хаклар там бир, хамы кустах кроссфит, кроссфит хачует, бетами кроссфит хитерир. Да тон, осенан бу кроссфитка билген кедик сюда баки жарктанар болду же. Он бу улхан спорт кеме туттар болду же. А кроссфиттан то бу туттар эти Снайдер Дагин, Джордан Бароустар холбур, боксёрдер Энтони Джошуа холбур. Дар эти игровой баскетболга, волейболга не жанна бары жарктары туганалдар кроссфит системадан. Анды бүгүн кеңин тарганынар. Ну, какие у бида, ты бы хотел купить у меня телевизор, где у меня бегаю, рисую, какой чемпионат был, а ты бы музу строил, бегаю, где была, а ты она, во правоохранительные органы гоняли лир, бикем гайд тенгус туй. Усына умтын нырк танадылар. Дем болар болар, де? Ону слива сина тюна дитали сайнары. Кихи тох пар этин ханын күйхүн уогун тулурун вуносливан дуун бардын хайнары. Тох пар физическая качествону бардын хайнары көрүн. Сәп чачабы гилеутер төнө кайын, гиле кеха туга алары. Мега канан онда би гиле тугунан капсети бо бу демер кон ту мега бурун болага. Онда жабы сайын оттур сага хаянда анда надала көрүн гилдер бу. От кыдаматыгар хайыр кетавар сүгөр та сага онун жарыгар булла же. Нигенан хахаган ха басар спорт көрүнгө дейин. Онда туга то хайдары бу гиле. Гиле уланы циклический виды спорта холары кирер. Вот экендер. Үксе основном выносливость кавралдар, әлбәк повторения, хасар береме хегер, толчок, рывок те. Но гире ол, оны таханын кихе тугын, себәскәтін суставын күйскі хайынырар. Ол, онына выносливость. Эмен кроссфитка хүддағы майгынныр, оны снаряд бәті, оны неудобнай, оны доступнай болан, кихе атын кракей мелкай мүтчынырган хайынырар. Көрінгірі бол бадақ, кихе жинәкті герінен жарқынар, кихе жинәкті кықтақ, күштақ болар, онына тоқ қабарды ереме білен болар дейхо. Гилевиге ойда дахын эмеге хаф, аятан бидо дилахтыр. Оны көрүңдөргө улатын болар ди хаттар оны. Гилендер болар. Болар көрөктө тигер бир искит туги. А хасынгы көрөктө тиге бир испит агын бир тынча офсай үс тока номинация ди хаф. Эрдөнгө фон болар. Призовой фон. Оны астыртын отуп бестерге дери туспа категория көрөктө халлар. Отуп бестерден ага астыртын оны туспа караңардырга болар. Анда барадыра үлдерилден хатчынан билис көгөлө аһең курдук.
тороробут. Сайбантун бу эге атын эме бу Россияга кроссфит камсаандарын кытта эме бисерги болуй. Нетрипюне, там WhatsApp ин блин интернет үйе деген ди. Ону аны бу хасын булар туруп Ибрахимдик бийманды бу хакалар. Кырак тейдер ен эле үтүп жер, ин ону осын информацияны бе деген ди. Ата бехе уже видео стамут ну чегерлор атын коротко говор, дото бутур уже үпүпүт. Эстафета оңорун бехе оңорун эле үтүп эме оңорун видео угун хаян демит. Дәвіт топтың көрілі қаден. Гиле бөтен, онна Алисия күні көр. Традиция құлды болады. Қол ұрытың томит видео дұғы ешетінерейлері қандым кейлен көрі қаһып тұ. Инстаграмға Россия 12.06 хаштегінің кейлен көрі қаһып тұ. Онда жа кем видео стұғытығын қая бұтын оғыр бұтын ұғақты ақтыр. Онда хелгеттен уже мұндықай бұт российская ұлған акция оларығыр әріне бұт. Онда российская көріқті хеңір бұт тен бұлан ақ бұт. Бүгін ғайымын. Кроссфитка білген бұ құрақты әжі чомчойып деді еті. Бұ Россия аңдай дұға білді біт. Үші өкір дүрігілі ақсып біспен кем бар еңді? Ақайрығады. Ақайрығар Игнатыры бар оғдық. Азия континентігір отут күштақ спортсмені әркейлер. Сәп жа бігі біремен ола бұды ең кәлі. Жауында бігі әжеттар бұдыттан. Үңірін республикалықта ақтырын хасыңы тәрәңі. Хасын бұл үддіға үші өкінгі барғыдан күттіргеттер үңірі бұд. Оннатан дұруығыдан күрінің, қарыстының, олыққыду ғатын, онна жолақ болын жамыға ханамын жердемін. Кім бағылағы барғыдан хасын 11 жастан Юнас стадионға кәтәе бұд. Кәлінгі әткінің қаңғыдың хайындарын. Онна бұл күні үшеддік тұғалақтық. Күтер, ханағатыр, қалырғыны тарын деп марым. Сен бұл университетке құлыры, кірігі береме бар білген де. Не намылан құлыры, бұл бірге институт бұл бар де, скульптура институты бар. Бұл кроссфитінен әме жарықтан алар болады. Туспо көрінген құрдық болу, әп болу да, қалыры Григорийтан да айтаққа. Ата кроссфит Россияға функционалның моногобория деген көрінгінен реестерге келбеді. Аккредитация, ақ Ачон юрақ қамен кейден беренсе, ачонда инструкторда тренеддер, анан тренеддер ұрынтаған. Беретелілер, онында звание ме берер болылдар отыра. Кәскелдің спорт көріңе дене де қап. Сәп, күнді үлдіктір мақтан абыт, оныңты бұл сағылағынғыт ұлдата болы тұрдың. Оны көрі барап болады. Оның әйелемен ғырғып бұд маңында. Сөрежет күнігер түсті бары. Кроссфит спортынан жарықтанның күнде дауаттар. Білген аттан екі шасқы керек бір белгі белгі олды. Әрқоғын түйіме қаулетін салғыр, екіз түйіме қаулетігер керебет. Бүгін бігі студия өтігер Рақ Латвия, кейін көратігер Ригаға болан аспыт Европаға болаға де. Сақағыға болан аста, ол тұла бүгін кәпсәті бет, бігі студия күттігін, 32-006-16-12-11-16 бұға белгілілі олар бұд. Бүгін бігі қамандыға жұттылар Қаңал Сұлғыттан Лариса Давыдовна Константинова, Марьяна Каладезникова. Жүгізгайттан Мария Николаевна Егорова. Онна Сарымятникова Сардана Николаевна. Еді өгейіне? Үстетке. Европа, Прибалтика, Латвия. Үғы қаз жылаларға болан аста, қаз түгілім болла, кімнях жылыры бітті, тағылғайын. Отын бұл Европа ғыға үстен болла. Мен бұл бастықы 200-300 ғықтарға бақтар ғырттым. Бастықы ғық 2-10 сәтті ғылаға Сербияға, Прогарден Серге болбыта. Оны ғдетті сүз бейінші кейгітті бұта. Оны Масреслингі көріқтәхі болбыта. 2-с Европа ғыға Калининград қолықы болбыта. Оны Калининградқа ұлығы сүз чекі саға кейті олырыр. Оны тиемет әмейтші байтық ғықтан, күттан келбіппет. Тотақына ресторан басы бұта. Әлбәқ ансамбілдер дей біттірі. Оны тұн бұ бұйыл Рига. Ригаға болды. Бастығы 200 күнігер. Июн бастығы 200 күнігер. Бастығы 200 күнігер Ригаға. Әме ан... кем дейді? Ата? Анкол. Анкол ден
центр дактары бит, он на раз омуктар мустар сидере, он на уже үстерге, тибе питер үстерге турарете. Эми я бу ригалар сылай, эми бейлера мустанар ыхтылар бит, бейхенче сахалар бит. Ага, он на тон ол ровно бихи ыхық бітиндіне, бу рисковиционный институцию сахан тол бита. И негенан ол он на хаддибит, эми бидды дулахтар бит, бихигни кытта үчей байдык он на ыхықта. Астап бит. Сәрдөн баки гырында. Отын бихи баралан көрдөх бүтін араскыты 2-3 чеке кейік күтінді бұғыла, 12 дөйдіттен. 15 дөйдіттен. 15 дөйдіттен. 15 болды. Отын бұл, маны күліқтары бұл қолуыра Европаға, тереяхендергер, кенді атаққандар бұл үйті қайын дейін ағылыңдары, үйті қайындақ. Отын амбастан Лариса Риасовна Кулаковская, кені әті келдерін, Доктора тастары бігеттон бірге үйренмет олара ме кенені поддержкаламыз ол Сербияға. Бар бөппіт оны тол дальше халқанан бұл үйіз ғақатиді ғади. Жәтті бейді дұлақтар бұл Латвияға бәқтір әбет, бүйон кей бар дейді кетті. Ота атын чуға сұтар дойдуларда неген кәлілер де бұл ғықты келді Европа ғығылай. Европа ғығар қолыбар Эстониеттан келбіттірі онына Вильнюстан. Эти прибалтикалар бәдіреме тұспа түмсүйлеақтары бет. Ол түмсүйлерін салаячыта Галина Менчинская ден. Вильнюс көрік колорар. Ол Вильнюстан, Эстониеттан даже мен одноклассник сам кәлбет әті. Чөбай көрсігі бол бұта. Оны тағанан Англияттан, Испанияттан, Турцияттан, Ирландияттан, Швециятан, Африкат. Финляндиядан, Турциядан, Норвегиядан, Испаниядан, Польшадан. Он бездой. Он олар бейбей дойдулақтар бейді. Оны таңын тұрған ұмықтарымен көтіптірін жаққа. Қайтақ көрелдері бітті, тұқ дейтілер еті, осында бейбірайник бұдан. Дірі әргелдер аға ебітсе, қалабыра болғана журналистар кәлбіттері де. Бігінің ғалбақ кәлбәті болу депет, институттардан кәлбеттері де. Рига институттан маңның тұқтен. Қырақсанақ нұруаттары Чинжиер институт бәді культураны ең ұрыдан көрір институттан мекелен үлелі жылырды. Этнологтар ең болды. Күстек бай, этнологтар, этномузыканнар, еген жәйтенек дейбі көрдік әп. Оны культура түйір, студент түйір вопрос бағытын берілдер. Кәді сіпеді қатты өттен әміске байдық. Бұл әйт оға бәғіт қолыр дет мороз бұлады, нұтчаларға бейбұладжыз қан онына қарчаны болын тұры бұтсе барай, ануыларына әміске байдық келін баран. Философиятың кәпсенлері егінде бір күрдіксе, бұл маңдық институттан кәлін бәлігі жабыт, олығын бейбұланы именно бұл күра омуқтар философияларын ұрдық бұтын бағары бұт, көріқ бұтын бағары бәбіт кемітін қаттатын ебі деген дейділер. Онына Рига бәйтін ғұрналыстыра кәлбіттері, онына Польшаттан әмі балдарды. Аға журналистар. Ол ұрындық кәлінлер, үші байтық өлеләнлер бәдірмек көрелілер өбіт. Аға, бұл ұқ қартысқады. Қартысқалып бары өппітті. Жартон, бігі істәрсілі бұл сөбілі әнің бір, білін әриен кәлдіктерін дағы еттіқтірді. Яғни мінәді өрітті үйі қайын дейін. Бұл сақа әртен делегация бара ғырытты дуа кімі бүләді. Да, дин. Бәрі қачық дұлым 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 дұлым. Опсайы әттон тақса кеге. Да, еші бұл пұрғын. Опсайы әттон тақса кеге бара ғырытта. Кемді өбілі әбәтті, бейі бейбіт қатшы бұтынан баран кәлді біт. Бюджетті қатшы бербәтілер. Бары ұттон әрдеттен қатшы мұнынан, қатшы көрінен, проез бұтын тұқтамыд баран кәлді біт. Ұттамыд бейбіт. Сәу, онты бұл, жә бастықы ұғық сетбия болып бұл, онты бұл үйіз бұл Латвия, Рига, онтын төдіріс бәлі сәме бар болу ол, жалғы Европа ұйықтар болуын бұл, оны жә әйіл қанны бұл аңнан арай, қолыра көрді. Әйілге ғаттон бұл тұқтарынан кәлбет әжеттар бұт, атын дойдыттан ғынжар әжеттар бұт, бары бейлерін дойдылар ұйтықтарын бағалар үрді. Ол ғынан барын ұттын қайдағары білінге сабағалағынынан Турция ден, ол ғынан барын әте сөдағыны бұғарылы чөкқайы білі бәт, әте сабағалағын. Келер ғылға бағар Турцияға болу. Күхін Білдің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 д
он везде идут там диаспора, ларкеллер один улахан тем сибуллади, вот там. Он эти курдук улахан, мы нак тем сибуттерлен хвестен, то халур киндер, ханаларин истиахайн диамет бихе, то хо тугур костолы пупут. Хеп, он бихе тем была неме эдеричат барбута. Хеп, бо эдеричаттан обсае биес полан барбупут мантан, он специально же он стан турамут бо хурбе икки халлаха форум всемирный форум якутян диану чалеттаха. Хеп, халманак обсае тюмер курдук тохра барбулохтар бихем терехин андой дота хамгар идаллар хахажонун бартан сахасириттен төрүттөрдөнү муньяр курдуктен. Айнегенен ал төгүрүк асолбутур ишеп айтык бустамыт кепсеттибит. Онотон ихиттибит тугу багаралдарын. Хеп. Халабрала оголору хорох жон биле үксүдө йеттүдө бу хагаеттен төрүттөрбит. Хеп, интернациональный жегерген булактар иди. Онтон оголору булланы халабр англиский тилинен сүрүнүн хагарары бүтсе, аны бу нучалы дагыны, хакалы дагыны шөдү билбеттер, аны бихи кепси хатыбыт төһө билбеттен огынан баран шөдү билбеппит дилдер. Аны YouTube-ка ин көрдөр хатыбыт гына оглар бүтөй дебет тел дилдер. Хал англиский дытылах, передачаларда англиский дытылах, YouTube-ка материалдарда, лекцияларда тахарар гып болар. Хашы болот дилдер. Сабиха стачу кыдынырар. Алло, үстебит. Алло. Үтөгө. Алло, үтөгө яна. Усалдан томолуктан Руслан жатына тийди. Не выкоряла дары, сахана хагана параганда выйдет жанры, мы фильги так выкоряла деливин. Шведских не выкоряла. Мен Эстонияга Лена Коска Огроку лилиген. Ау это оларга сюджет туравын. Шведкодерин сетиен мивленен. Он Эстонияста сахалара лякой убастырлар. Антан яга нучала хрыскалар да, яга сүбе бир бобуктар аа бу нучата. Нучалар да ма, аннар аптоуна янаста нестене тубаттар. Антан бий тугаты бутта бахал столларын диллер. Ва тохослы войга иге не. Себе дедүт, дедүт аа. Ики бопурот. Ики бопурот. Аспытын мөлкетин барытын кымынан тийди кетти. Багы булар. Себе сүдә җай. Осыт Латвия омук була ди. Сыгандыра кайттагы юусунан бу тубиге туспа муктар болуп кетеми. Я кайттак сыгандан аллары. Мен бу холобора бастыкы холобора кайттагым деп бат да деннеге бир биске кайтка. Анын бем ханабын этекин багарабын үчү баба прос кайда эле Латвия барып тепте кайдара токту ханабыдым же кайда хорселер дейен. Аны тиби битен олус үчү эди көрүстүлөр. Хеп. Бехини ким даганда манны туура көрбөт. Канда да жооп деген ким даганы Оно гол, ну чалы кепсетеллер, ну чалы саңараллар, кинилер тылларынан, бейлерин тылларынан, ким дағаны бейіне кетер кепсеппет, қол бұры бұл Россия тәлде бұтар, қандық тылынан саңарағаты еде сразу еталлар, антон ну чалы дей бұтар, чалынан кинер сразу ну чалы көхілер. Аспыт өлбіт? Аспыт өлбіт өлбіт ким дағаны туғыда сос потоқ бұт. Антақ тиен атын бейі қосылғы бұт, анан қол бұры бейбіт тасынан ақық бұтын сөп, ол ғынын барын бейі өттін тұққа, өші бәйтіг онын ақыр сендер бағалар, онын өші бәйтіг ақыр сұрыт. Кому сегін өттін? Кому сегін өттін? Националный бүлуде. Во национальном бюллете я на том беге катух, во только на моем беге Латвия, а пар бедой долахтар бату хака белерин тохтар на именно бу церемония на терьери киндер мартин белемнен оморон кетехен олар олдар. Сабия хастачу кетехер. Алло. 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 Истебит. Дараваларын, амматтан аттенезо килибен. А, дарава. Аласкаларабын, дабы карагадары. Абдалиев патон дойдуны карьерлерин үйін миге нахаты пилка өзет бүлікна тарын ира. Сәбде кәпшет екпет ол тұғынан. Халды кәпшет екпет ислашыстың кітті. Үйек қамер туғы көндер оғды. Эйге кейінгі тұнна. Отын онна... Қандыды қайттақ болады. Светлана Пудова, онна Галина Василина Егорова. Учут Павловский скотан учитал, кине учёй бай сценарий он орнал бы трете. Ол сценарий нам барта барта, он на тон мин бу нучали перевод там кинерке эми комментарий дал. А мы интригне ден бу алгыс ин береме тигер арылдын ин бартын те Галина Васильевна сценария өксүкүлө холоксой тугар биле поэматтан наступление лета ден. Наступление лета ден. Ойулан
Олар да баллар, менге хаңласы скола тұттан ансамбылар да кытынылылар, бар джон бары кытынылылар де қойып. Оннук өксөй пайматынан басты кытынды, ан басты кытын бұманлық ұлған тәрәхіне сценарийданан тағысты. Оны боланы тоқтен. Бо қарулар, бо тыны оспут туага тостор, саймыт келер, дем буманлык туахтан, бо айлгабыт ухуктан туахтан ин бартында чычах саңата ин ден барты уну көлдүрөр, но бу впервые аи туахтан, он сетта айлары, айлары урухитан рагандылар, бу Павловскайдар, оны маннык таардылар, шу байты. Сәп жергінде істәшілі бен кілгіз тоқты бұл ғабар ұқпыд. Ол кәнді салғы кәп сәтті еқпет, ебі үйді әші қасқылар жегәл біккет. Мұны бейме кәрімі білінеме әйттіна еті ұқпыд. Бейдікті білге олым. Эрхон түймега користелар огот. Бүгүн биге Европа Рига коротыгар боланас бут са их тула кәсте олар бут. Яра тобо қатыскаларга коробит бия ону салы үсерге турарабит. Бия бекке дем беребит Александр Кириллович Павлов сүрүдүгер элбах точка элбах местега хака хергетин турарда. Ана тобо интересен ба олоди матан хака хергетин тибике атын дойдуга Александр Кириллович Павлов, Кирке генеральный директор, амбастан монно Рига Сиригер били Рижский авиационный институт Сюйсахагар Сергей Турбута. Вот он эти сюрбе хачи лага бите болла сюрбалта сиенчи анаттага бухлагате. Он тон отут чи лага биги румшишкайден Литвага барбапыт бары. Он но баллагана били море лаптевых литовистар были ссылка ипыттарыди. Онно сахабалгана турарыбит румшишкес ден сирке. Оно нахачугидик бихнеме көрүстүлер, бийге бартын көрдүбүт, эйтибит оно Александр Кириллович Павлов именно серге турурбута. Еще и бывает этнографический хагас музей дахтаребит. Литовистер бедерин кендере. Огнан баран, химена улахан серге, саха ол хиригер аналлах тен бедере сиронорбуттар. Бо көхөн тибит. Хери бириметер көхөн манна оларбут литовистер. Сука, дебека көхөн кәлбит балақтар. Ага, көхөн кәлбит балақтар еде. Хери бириметер. Ага, ну бедерин хан хайдақт өйдүлерінен балағандарын туппуттар. Ол хигер бо хайдақ кендер оларбуттарын бартын көтербуттар. Олар бол балықтабуттарын илимнере, хайдақ мүмкіндіктара, хайдақ таңғы таңына хайдыбыттара, оны ол тағынан серге құрдық бәлірі шөбай инсталляция құрдықтары бітті. Памятниктары маны көхін кәдбей жонлар кенері білмағанан қаяндар оны тұралдар. Хим мәні ұлыған серге қолыр, ол оны әбей кен, ол балығанға хергелерге әбей өсі бір ұтуық херге тұрды, хақылы херге тұрды ғади. Сәп чатан бір сүрін ұттан ғидың болар, тоқсылай ұсынан мұндық Европа ұғықтар Логан залы туй. Ванна баллана тухтен. Отон ити тамай тари бит кихи коголя бит кихи Лариса Риасовна туға идея та баллага ди. Инегенан кини бейта кепсиринен, онна бихиге бу билиген хылжаммы тите көрбіп бүттінен, билбіп бүттінен. Бу саха херин культуратын, историятын, бу маннык саха омуга бу сирюрдігер бихиге ағая қақсаннақды болар бу барбыт, маннык бейбіті маннык жанын олара бұт тен, бу атын дойдуларға, атын сирдерге тиеммит, маннык туқ бұтын культура бұтын көрдірен білгеннерен саха омуғын барын туғынан биллерер боллақ бітті. Хамай олаған сыйлатынне, оны тон келер өттігер дейін. Бұл анымандық бұстып қалары піппіт, оны тон кәлбет кеге бәәт, білі туғар елі тұтурда ақпарған бағарар, осыынан кәлбет жоннор, атын серттен кәлбет білі бір дойдулақтар бұд тыл әтелілерігер, бұрыстан аға дойдуларын ақталар әбет, қарақтарыттан оқ арбаған тұранлар олық, тыл әтелілер дойдубутыр кәйен бар бапыт, маннық тәрі бек кетін аға чүгей, бейі маннық әлер қықтақ бұд, онтан әйеқ дойдуға тиер ғырған дейін. Оны болланы бұл білі бәйлерігер маннық ұстапқа тәрі бек кетер кейін
кинилер, он тон туграт илганылан били барыхтарын багараллар. Ону итинне мети бо тема таккан келер, ону келер өттүр кайдар этинне аты куту өттүгөр, тоора сыгын өскүрө боллар диен багасан алах биттим болду. Ону бу эдеричтер белети лахтар этен. Колабур эдде болбут ыгыхтарга этинник бу бэбит культура бутын кепсир курдук тир балаха быйылгыттан би деловой түтөн холбан берди бит якып тагыда таха агаэрттен төрүттөг атын сирге олорор жон элбек ону оголоро арас терилтелерге лилер ди када колабур бара бу бара хаджамы билбит бетер колабур натага оон юнеска улхан консульстволарга министерстволарга дойду министерство тигер улхан догоноска деби курдук деп бетнестег үлөгө би саха аңара саха аңара атномук текеду үлөлер жон мут элбектер бетсе аны би олору кытта хебес олохтамут народный дипломатия болар булади лабра беге бо министерство чарчетнен бо бака бебит бо общественниктар чарчелебитнен бу манык ыгыхтарнан түмәммет оголору кытта үлелеген де че билеген бу уже үлели хеджарҗон бар беге ханады ыгыхтара хога хөп огынан баран аныгыскы болар ыгыхтарга беге манык конкурслар терьергенә бутхулбур оголор гуту нидже келин онна бәгат культурагатын кепсен олонно олорор дойдугу культуратын туһунан бәгат ол дойду тылынан кепсен музыкальный номерда көрдөрүнүн демицеп огок эддеттен келен бу манык сыстан дойдутун культуратын исихиттен биллегенен кини улааттагынан кахандагыны мин сага херин билбеппин дие хуга диет о патриотической бу хим бир бу тугун угундар аркурдук кына диет ону сибесте сабегасте эстечүк эте алло түгенде түгенде Кергенер суруттар бу суруга бар. Мына ите иш турук бутун ишки истелеңмитен рот омук бүгүнөн истел иш турук бутун мени ахам берер эми сүйө боло дияны. Анан тада нороттар кыдан догор туга үлөшүп бүтүн эм бебит иш бүтүн турук бутун мени ахам тоом берер бит сүйө боло. Сеп. Жа, атын эти бүтүн. Сэ Антон Булана этэлдэ бу бюгон ки Латвия олору дим болла. Аха, киндер бу эрдеттен боларын билендер ол крестактар агайды, ол сылын неттен бу болору. Олар билимденен бөгөттө. Аха. Жа катта көрүштүлөр эде бу. Кулача амуктар катта көрүштүлөр билдер. Антон да би дойдулар да. Эде катта катта жа көрүштүлөр катта көрүштүлөр. Жилерге нардылар до. Наран, үйүк өтүп өтө. Гостиница булан биреннер, ахыр битин булан биреннер, хасыда завтракка хылжан. Наха шөйдү көрсү биттер. Сабачаны мен саха буллах буну булар тебе регат идак мен бидо дулак бун емин тиемин. Мария Быкова ден. Мария Быкова ден. Чорон септу. Чорон бу хакалар тохтары обществолара бар. Чорон ден у председателя Мария Быкова. Аны кимдерге тагыстакын разы с радостью көрсөттү. Аны хорор була менник адын кепсе тилеп бала то омук эреге тием бранган бидо дулакын көрсөтөт. Аны дуктен колура мега билер болот турам. Америка бара жуттура. Америка колбагы таштактарга ролу. Казкага да тенге түсүп кеттир. Тең көмөлөс бүттүр эле. Анан баранда кимняк болуулары, нече колору социалдык системдерге мийине казка таарманы деп. Туу караса жана курдугу. Анан келип бүттү. Ол ондо кийин сыйына чак убакыт. Охо, ичи. Тати политика по прогу бер багар карата кайылдар, херенеллере боло. Хала ячы кенде түтөр жер жан. А жана бол тох холбогташ тат болон анда бар ари тоора мейде баллары болуп. А, бехарига холобора нашеде көрсөн пенсионер түтөгүн беха келен олорун инден. Меха селисне меха хастан эки инеден бе бебидер олор. Кабарасылар деп. Хо, маны гаджет быхытынан ыңгалдар. Холор бе желе акпет келен олорун индендер. Сабира стачу кытыр. Алло, төкөгөнүн. Төкөгөнүн. Немигиттен Анна Васильева. Мен Лариса Давыдовнатан итекпін барабын. Ете көрсе әйдеттір ол әрегаға, әреге шақалары, шақалы таңыстақтырды, соқты шақалы аңараларды. Сәп, өте өте бүт. Эккес түлпенеме алауыд, алло? Алло, дырава. Әтеге? Лариса Давыдовнатан. Тәбіле, Устина Падығы оқты біле, бейді ойды олақтыды.
Латвия олара. Латвия. Преподаватель, да? Преподаватель, да? Вот это было гонер, качкада гонер. Эй, Устинов тен билет, Устинов Иннокентий, бывший военный. Барбара. Сәбде, это таңыстыра, аптыра, сақылы, белелер, дұтыба, оғылары көтдік сақылы аңарбаттыра болды. Аңарбаттыра. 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 Олар Лондондан балдар еді. Еді саха Александра, ағалары бұлғаны испанец. Мен біле бе? Аға, білеттеген. Оғалары бұлғаны, оғалары бұлғаны англискайды ғаңарылар. Біле бәдір көпсетілдері, олғынан баран жәлерін егер сақалы ғаңарылар, оны испанскайды ғаңарылар. Нұтчалы ғақалы білбетті, нұтчалы олоқ білбеттері бетті. Олғынан баран сақалы ғолар бейі көпсетіп бітер, на чөйді көппеттен вопрос, это типа вопрос, как ты хода, сахалы таңыстақтар дойдет. Кажик таңыстақтар, таңыстардың олақ біле, әлдеттен белемненен тегіктен тоқтан бұғық боларығар белемнен міттер. Менденгінан кем қайдақ сатырынан таңыстақ, әлбеді, өші хороқтор хақастабыттар бұлақа дәрі, олақ бейенің күрдік традиционы үші бәе тегелек көстюмін әқтір етті. Таблин, бейбейлер ғырулар саннар, әнен Бережнов Владимир ден ол әттон түйет састақ ғойнер бар. Ортақалыма. Ол бұлғана шышығын біліқті әбеткен еқа. Бұлғаран жан, қағасыр ғылдаққа білі ұғыққа. Біліқті әбет, жүй бай костюмін әқ, отқатын бәйті кәп біті. Онта ол енені бұл ортақалымалар біліқті әбеттер. Он ол кеме қара ұласы бұта, чағынлық. Мен ұласы бұнден ол бұл кем Устинов, әме Накенте Егорович, қасты таңыстағын әме ол ұласын ұғын өттірге. Әңен оның үшуей бартаманның қайдары бар таңыстағы құрдықтар. Құрдықтар әме. Өзі бері кәпсек біттен бары бұд. Жалықтар құлғас білеме қалла. Бір күн қақ жылады білемер әреге. Хамы бастыгы әғәділәтшілері бей. Прием, он на первый прием. А что она была? Хама был бұд мергаде. Да, хама был бұд мергаде. Самы бастыгы әдетергене бұл. Бастыгы әдет разғалар болады. Бұл үші мере тоқтаны деп бүтін бағарамын құлымыры мен дә бұл. Бастыгы әдет кей бұгетінен бұл Павловскайдар дағаны, бейге дағаны, бұл бар бұл тауғынтан таққа кейе, сақа әреттен бар бұл кейе. Тоқ бар көстюмдер, бетін қастыды көстюмнәк, тағас бұл тәлбәк, тен. Онына біле бұставычынай тоқ бұтын барды неде бара бұл. Оны бейге бап шестеніктар болақ бұл тепра ес бұл бейбіт кене, ағылық бұл бейбіт кене. Баға саналарын терді бін бі бар бұл жүннір кеннерін, барыта пенсионердар болақ бұл ти. Оны біле тоқ бұтын қатя бұл пра ес бұтығар еті, тағас бұл тоғын төлілілері болар, еті қырық тоғыры көмі бары болар ден. Тоқ баға саналарын терттәрін кебіттері. Сәбде, күндіш тәсілер. Тұманан саналар бері түміктендер салғы бетіне разиялы істәрі.